L'aube pointe doucement dans la vallée d'Iraxou, tandis que la rosée perle sur les bourgeons printaniers. Peu à peu, le chant des oiseaux vient rejoindre le son mélodieux d'une petite source d'eau s'écoulant discrètement au milieu des rochers. Non loin de là, le petit village d'Opalie est en effervescence. La prêtresse Sakmé accueille aujourd'hui son premier enfant. Jadma, sa sœur, retient quelques secondes sa respiration. Et voilà que soudainement, un cri puissant s'invite à la fête. Aguila est née, telle une petite source d'eau jaillissant dans le printemps. Aguila grandit vite et bien. Déjà, il rêve de la mer et de grands voyages dans des contrées inconnues. Curieux, il ne cesse d'expérimenter, découvrir, sentir, jouer avec les éléments et passe de plus en plus de temps au bord ou dans la joyeuse rivière cristalline d'Elaya. Tissé d'or et de bleu, je t'adore et te veux. Vol libellule bleue entre l'eau et les cieux, en virevoltement gracieux, sans cesse tu m'échappes. Dois-je suivre tes vœux, ô Havre, rivière de feu, vers où tu m'entraînes, moi qui ne sais ce que je veux. Et puis, un jour, à force d'arpenter les rives de la rivière, il finit par entendre une petite voix. « Aguila! Aguila! Petit être de lumière qui a pris chair, toi qui portes en toi la puissance aérienne de l'aigle et la douceur cristalline de l'eau. Te voilà comme une petite source d'eau dans le printemps
qui commence déjà à grandir, découvrir, sentir, jouer avec les éléments. Viens donc jouer avec moi. Je suis Syria, ondine de la rivière cristalline d'Elaya. Si tu le souhaites, je peux t'emmener là-bas, de l'autre côté de la vallée. Ensemble, traversons la forêt et ses mystères. En toi, j'ai un mystère qui m'appelle et m'attire. Je le sens de tout mon être et me plonge tout dedans. Sous l'écorce du chêne, un grand-duc gît tranquille. Mais dès que la nuit tombe, tout se meut soudainement. Mes pieds se posent enfin sur la mousse du noyer. Le tronc s'élance en flèche, ça donne envie de grimper. C'est ainsi que le jeune Aguila poursuit son initiation au fil de l'eau, accompagné par les ondines d'Elaya et son animal totem, l'aigle. Un jour, avec quelques amis, il construit une grande embarcation qu'il pose sur la rivière dans le dessein d'atteindre la mer. Palette de couleurs qui, sans fin de meurt au fond d'un verre, je vois la mer. Silence engourdi, je vis ma vie dans le souffle incessant des embruns. Sa puissance m'enivre et me gonfle le cœur, d'aussi loin que je vive, je reste ici des heures. Et quand le soleil tombe dedans, rouge flamboyant, en faire tout autant, me jetant l'infini entre ciel et mer.
Il y arriva un jour d'été, alors qu'il faisait si chaud que le ciel était embrasé de soleil. L'eau s'évaporait en masse, et ses amis ondines en profitèrent pour s'élever vers l'éther, toucher l'atmosphère, s'alléger, s'envoler, flotter. Alors, Aquila se posa sur la plage, écouta en lui profondément le son du flux et reflux de la mer et déploya ses ailes. Il est temps de prendre son envol. Ici et ailleurs, déjà là-bas je vole. Dans cet entre-deux, si près des cieux je dors. Il n'y a plus d'heure, je ne sais pas où est. Dans mes rêves bleus, m'emmène par les étoiles. Une porte magique s'ouvrit alors et d'une étoile apparut Sarah. « Viens, Aquila, je t'emmène à Omeka, lui dit-elle en lui prenant la main. C'est une communauté de Tsarala au sud du Mexique qui vit au bord d'une rivière. Ahí se preparan las tortillas mientras los pájaros cantan a ritmo del río que corre salta sin cesar en el corazón de este lugar. C'est là qu'ils rencontrèrent Aurore, une jeune femme en quête de sa vérité, errant au milieu des mondes, dispersée. Elle avait fusionné il y a peu avec un Mexicain aussi perdu qu'elle, et ensemble, ils voguaient sur les flots des blessures inconscientes, individuelles et collectives. Écoute ta terre intérieure, lui avait dit Sarah des étoiles. C'est là qu'est ta vérité. La tierra está preciosa, pero ¿quién se ocupa? Quiero pura agua, pero tengo mis lágrimas y lloro con la tierra abandonada.
Como él me pierdo dispersión. ¿Qué soy? ¿Dónde están los míos? Mi corazón está vacío. No quiero verlo. No quiero verme de frente. El cuerpo de mi comunidad. C'est alors qu'à sa demande, on emmena Aurore au cœur de Gaïa, qu'elle puisse entendre son battement puissant, sentir ses racines, percevoir ses mystères. Dans cet entre-deux léger et profond, au milieu de l'équilibre des mondes, telle une funambule, elle fut guidée par Aquila et Sarah jusqu'aux mémoires des ancêtres de sa lignée de femmes. Qu'ont-elles à m'enseigner de ce que je souhaite faire perdurer et de ce que je souhaite changer? Desde que tengo memoria, en este más allá, un árbol sin ramas intenta aprender a volar. Y de repente en la oscuridad, en el fondo de un pozo sin luz se ve, más allá de los miedos, una nube que vuela y se pierde, se reencuentra y avanza. No sabe por qué, tiene miedo de existir. Desaparece, se reencuentra en una grita. Espacio temporal donde no teme nada.
En cet endroit, la sève et l'eau sont comme gelées, mais la vie continue. Le soleil fait peu à peu fondre la glace, tandis que les nuages jouent dans le vent caressant. Douceur. Le trio se pose et respire ensemble en silence. Transmutation. En medio del espacio infinito aparece repentinamente un pájaro al plumaje multicolor. Está lloviendo un poco, la niebla se levanta despacio, gotas transparentes y finos caen en este río que conduce a otros lugares, hasta este mundo subterráneo donde yo me acuesto. La Andreata, medio de las raíces flores, me muero y renacer. De là, Aurore, Sarah et Aguil commencent à revenir à la surface de la terre et ils se retrouvent dans une forêt magique peuplée de lutins et de fées. L'une d'elles s'approche du trio et leur souffle à l'oreille comment tout transformer. Los árboles se levantan como estacas, Rossignol veo ahí, una hada del bosque susurrándome que en el fondo de mi corazón está escondida una niña. Los interminables ríos este infinito que se multiplica bebo insípido ácido yo me coro en medio de algo que es todo, de un vacío que se llena. Polvo de las estrellas, el canto de mi alma transforma este inexpresable en una felicidad infinita. Au milieu de ce grand tout qui se remplit de rien, de ces poussières d'étoiles immergées dans l'insondable amour infini, le chant de ton âme a le pouvoir de transformer l'indicible en joie infinie. Oui.
you've called me down, where do you have understand? Embrace the moon, come down to my way, close down for me to find. It is the way you go. Bless me, who says, wasting down of a shoe to my hand. Love and truth every tattoo my hand. Call me down and lose you, oh friends. Aguila s'avance vers les rives de la rivière, serpentant joyeusement au creux de la forêt, et se met à fredonner avec elle, épousant son rythme, reproduisant ses harmoniques. Sarah le rejoint bientôt avec une flûte en bambou, tandis qu'Aurore dépose des notes cristallines dans ce nouveau vortex. Les oiseaux chantent. Le soleil joue avec l'eau et les nuages. Une pluie fine vient alors bénir l'instant, apportant avec elle la naissance d'un arc-en-ciel. Le trio magique suit sa courbe jusqu'à atteindre la mer et sa douce berceuse. Au fait des bois qui te donnent des nuits de satin, aux mille couleurs de l'automne et aux doux parfums, pour quand cette nuit sans lune, ton sommeil vogue sur l'eau, au gré du vent et des bateaux. Il se peut qu'enfin l'on donne en ces doux cieux une nuit saveur de pommes aux aventureux. Mais pour aller l'accueillir au bel inconnu, dors d'abord au gré du vent et des bateaux. Et là-bas sur le chemin au fond de tes rêves, il y aura d'autres lendemains tissés du fil d'Ève. N'oublie pas de suivre ta route au milieu des songes, au gré du vent et des bateaux. Et voilà que de l'autre côté de l'arc-en-ciel, au bout du chemin, ils sont accueillis par une communauté du Nouveau Monde. C'est là qu'Aguila et Sarah vont quitter Aurore. Mais pour l'heure, c'est la fête. Dentro das tuas mãos vive uma criança de luz que todas as manhãs
Rasteira c'eba in giù da terra, para iluminar las trevas. Na uva se douce sussurrou das faras dos bosques, lá no fundo vai se encontrar uma floresta cheia de horas. E ela sinto o cheiro doce das profundezas da terra, onde a água refogou, fluem dias felizes, e nos chases da superfície da terra encontrou fusão ardente e emocional, vapor a sair de asas, a voar das profundezas do mar. Enquanto no fundo de pinheiro, onde ninguém se apressa, duendes seres humanos finalmente dançar no limiar das noites sem luar. Ainda temos um mar de festa, bebemos licor de ameixa, enquanto o inverno nos espera, esquecendo por um momento nossos mecanismos inconscientes. C'est ainsi qu'Aguila et Sarah reprirent la route de l'eau et des nuages. Un nouveau cycle a déjà commencé. Une nouvelle petite source d'eau a pris racine au cœur des étoiles de Gaïa, tandis qu'Aurore commence sa nouvelle vie.